Dominica vicesima sexta per annum. Salvete sum Nelson Medina, ordinis predicatorum, et ques lexio sancti EVANGELII secundum marcum. In illo tempore, dixit ad Iesum Ioannes, Magister, vidimus quendam in nomine tuo aicientem demonia, et proibebamus eum, CUIA non sequebatur nos. Iesus autem ait, nolite prohibere eum, nemo est enim qui faciat virtutem in nomine meo, et posicito male loqui de me, qui enim non est adversum nos, pro nobis est. Quisquis quis enim potum dederit vobis calicem aque in nomine, quia Christi estis, amendico vobis non perdet mercedem suam. Et quis qui scandalizaverit unum ex is possilis credentibus in me, bonum est ei magis, u circumdetur molas in aria collo eius, et in mare imitatur. Et si scandalizaverit te manus tua, abside ilam, bonum est tibi debilem introire in vitam, quam duas manus aventem ire in geenam, in inem, inextinguibilem. Et si pestuus te scandalizat amputailum, bonum est ibi claudum introire in vitam, quanduos pedes aventem mitin gehenam. Et si oculus tuus scandalizat te, eice eum, bonum est ibi luscum introire in regnum Dei, quanduos oculos aventem Miti in ubi vermis eorum non moritur, et ignis non extinguitur. Verbum domini. En aquel tiempo dijo Juan a Jesús: Maestro, hemos visto a uno que echaba demonios en tu nombre y se lo hemos querido impedir, porque no es de los nuestros. Jesús respondió: No se lo impidáis. Porque uno que hace milagros en mi nombre no puede luego hablar mal de mí. El que no está contra nosotros está a favor nuestro. Y además, el que os dé a beber un vaso de agua porque seguís al Mesías, os aseguro que no se quedará sin recompensa. El que escandalice a uno de estos pequeñuelos que creen, más le valdría que le encajasen en el cuello una piedra de molino y lo echasen al mar. Si tu mano te hace caer, córtatela. Más te vale entrar manco en la vida que ir con las dos manos al infierno, al fuego que no se apaga. Y si tu pie te hace caer, córtatelo. Más te vale entrar cojo en la vida que ser echado con los dos pies al infierno. Y si tu ojo te hace caer, sácatelo. Más te vale entrar tuerto en el reino de Dios. Que ser echado con los dos ojos al infierno, donde el gusano no muere y el fuego no se apaga. Palabra del Señor. Efe auto joanes, didáscale, tina en ecbalonta daimonia, Hos uca colucei gemin, auton, hoti uke Ο Ιησούς είπεν, «Με εκολύωτε αυτον, ουδέ εις εστιν χως ποιέσαι δύναμιν επί το ονόματι μου, καί δυνέζετα η ταχύ κακολογέσαι με, χως γάρ ουκέστην καθ χεμόν, χυπέρ χεμόνεστην. Χως γάρ αν ποτίσε χεμάς ποτερίον χύδατος εν ονόματι, χωτι Χριστού εστε, αμέν λέγω χυμήν, οτι ού με απολέσε τόν μισθών αυτού. Κάι χώς αν σκανταλίσε γένα τόν μικρόν τούτον, τόν πιστεύουν τόν αείς με, καλόν εστίν αυτο μάλλον ει περίκαιη τάι νούλος περί τόν τράχελον αυτού καί μπέμπλε τάι αείς τέν θάλασσαν. Κάι αν σκανταλίτσε σε χεχέιρ σου, απόκοψον αυτέν, καλόν εστίν σε κουλόν, εις ελθέν εις τσοέν, ετας δύο χέιρας έχοντα, απελθέν εις γέναν, εις το πύρ, το άσβεστον. Καί εάν χοπού σου σκανταλίτσεσαι, απόκοψον αυτον, καλόν εστίν σε εις ελθέν εις αχολών, τσοέν αχολόν, ετους δύο πόδας έχοντα, Blethenai eisten γέναν καί εάν ο οφθαλμός σου σκανταλίτσεσαι, έγκυπαλε αυτόν, καλόν σε στην μονόφθαλμόν εις ελθέν εις την βασιλέιαν του Θεού, ε δύο οφθαλμούς έχοντα, αι εις την γέναν, όπου ο σκόλεξ αυτόν ούτε λεύτα, καί το πύρ, ούς μπένιταί, ο λόγος του Κυρίου. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.